sauter. Ce poire est un plat bien trop frais. Vite consommer et à sauter les repas, je suis habitué. Brosa, gleyli jól, lyftu þetta netið. Ok, þú veist að bara sýnum þess að svona, skiljum við. Já, við kennum, við erum bara að vera, við erum bara að gera, við erum bara að gera. Ég er að segja að þú segja það. Við þurfum bara að vera peppa. Já, og þú veist, og við erum bara að gera. Já, já, ok, ok, við erum að gera það. Ok, við erum að... Hæ, hérna, með við strubla að slá. Jó, veistu, takk ég. Við erum að, hérna, kynna ykkur aðeins fyrir nefndræðu. Hvað segir ég að búa þær það? Já, ekki. Jú, ég þarf að búa það. A few moments later. She see money all around me. I look like I'm the man. Góðan daginn, krakkar. Í dag ætlum við að horfa hérna aðeins á brot úr Kiljunni. Já, þannig að já, það er bara að horfa á það í dag. Ég bara til í það. Þetta er ósjálfrátt. Fríða, maður nú leynir sér nú ekki að þetta er saga auðar sjálfrar og hennar fjölskyldu. Já, já, þetta er svona bakgrunnurinn að þessu verki er fjölskyldusaga og þetta er raun og verið saga. Óskarsaga rithöfundur og eins það er að kjarni þessu verki. Og hún er náttúrulega í ægilegum vandræðum með þessu. Ingibjörg, ja. Við sjáum ekki neitt. Hvað segirðu? Giftist maður. Já. Og fyrir til Flateyrar. Nei, þið hlustu bara á þetta. Það var bara hinn, þetta var mjög snjófló. Maðurinn er drykkjusjúkur og... Bubbi byggir, þetta laga það! Bubbi byggir, ég held nú það! Skópli mokju hringla og vatn... Úff, hvað er eitthvað orðið þreytt á þessu sett uppi? Ég er búin að vera með þetta svona í alveg... Einn dag? Hvað gæti ég gert? She see money all around me. I look like I'm the man. Hello class! This term we're gonna study a lot of very exciting things as you can see here on the whiteboard. Oh, and look at the one I just purchased! It's just like Harry Potter, isn't it? It's so magical.
First, I would like to talk about Shakespeare. He came with a lot of exciting jokes, like knock, knock. Have you heard any? Oh, and then we're also gonna be talking about Richard III. Oh, sugar! I've made a mistake! I should be wearing my new glasses! It's of course a D, not a T. Oh, sugar! Class! It's getting quite cold! Do you mind if I close the window? Ah, much better. Okay, on with the lesson now! She see money all around me. I look like I'm the man. Góðan og blessaðan daginn, kæru nemendur. Núna byrjum við áfangan klárar konur í mannkynssögunni. Mér hefur lengi dreymt að kenna hennar áfanga og er fullur til ykkurar. Og ég vona að þið séu það líka. Þýskalands frá 2005 og er einn áhrifamesti stjórnmálamaður Evrópu sem kanslari Þýskalands og það er sagt að hún stjórni eiginlega Evrópusambandinu. Fjölskyldum ráðherra 1990-1994, hún var yngsti ráðherra í sögu Þýskalands sem er stórmerkilegt. Að því sögðu, eftir að tala um Angelu Merkel, þá vil ég enda áfokal því að þakka við kærlega fyrir elskuna mínar. Þetta hefur verið mjög ánægilegt og ég held að öll komist í tæri við konuna í sjálfum okkur. She see money all around me. I look like I'm the man. Gott að vera í New York. Engir nemendur og Pepsi Max. Stoppið myndbandið, stopp, já. Hérna áreiðandi tilkynning. Auður komst ekki flugið sitt í dag, hann misti af því. En örvæntið ekki. Auður okkar allra, Auður Þorgeirsdóttir, mun halda upp í stuðinni í kvöld. Klöppum fyrir Auði! She see money all around me. I look like I'm the man. Nefa auglýsir eftir framboðum í nemendaráð skóla árið 2019-2020. Okkur vantar formann, varaformann, gjaldkera og ritara. Framboðsfrestur er til miðnættis á sunnudag 1. september. Framboðum á að skila til Petru á netfangi petralind@vafab.is. Engin bauð sig fram til nemendaráðs árum skráningafrestur rann út, en nokkur dögum seinna bauð hópur stúlna sig fram í verkefnið. Í stjórn nemendafélagsins sitja nú María Bóel, Birna Marín, Steinun Dagmar, Ír, Anita Rakel, Eva Björg, Eyrún Arna og Særún Birta. Þær voru sjálfkjörnar. Hæ, við erum nýja nemendaráðið. Við erum sjálfkjörnar. Engir strákar velkomnir. Já, þetta er bara eins og nemendaráð Vaffa. Hallar ekkert á karlkyni þessu ráði? Nú, kynnir þetta feministinnir ykkar. Tökum allri gagnrýni fagnandi með mottóið Use your haters as your motivators. Skóli var settur í morgun í troðfullum sal skólans. Mikið stuð og stemming. Líf, fjör og spenntir nemendur á skólasetningu Vaffa 2019.
Mötuneti Vaffa slær í gegn. Skráning hjá matfélaginu inn á vaffa.is. Myllumerkið Sakn á Hakland. Skráning í edrufélagið í fullum gangi. Lifum heilbrigðu félagslífi. Kveðja, Salome. Nemendakort eða bílaskafa kannski. Við komum með nemendakort í vinnustofur eftir. Við vitum ekkert hvað þið geti gert við þau. Kannski notaði til að gera ykkur að fíblum í hinum ýmsu veslunum. Kveðja, Neva. Hei, kannski eru þið góði að skafa bílnum. Nei, bara hugmynd. Við erum að selja vaffapeysur. Við erum öll eins alla daga. Ykkar hataða nemendaráð. P.S. Pantanir farið gegnum steinunni. Auglýstur eftir eftirfarandi nemendum. Bjartur, Ægir, Hallur, Eysteinn, Hilmir og Ævar. Þeir hafa ekki sést í tíma í alla vikuna. Sáum þá síðast tíunleiti í setjastofunni. Góð fundavælun í boði. Kveðja, kennara Vaffa. Stelpur. Halló, þetta er byrjað. Rífa sig, koma svo. Já. Góða kvöldi og verið velkomin í fréttaþátt Vaffa. Hér snertum við öllum þeim málefnum sem skóla varðar. Og það sem hefur gerst síðast líka ár. Já. Komið með okkur. Helst í fréttum er að Bergur Ágústsson, betur þekktur sem Bergur í Eysteinn og Bergur, yfirgaf skólanum áramót og flutti sig upp eftir í menntaskólan á Egilsstöðum. Fyrst og fremst skilur fólk ekki hvernig móðir hans, skólameistarinn, gat leyft þess að gerast. En fólk er helst að ræða það að hafi gríðarlegar áhyggjur af Eysteinni tvíburabróður hans. En þeir hafa ekki verið svona lengi aðskildir frá fæðingu. Við ákveðum bara að taka máli í okkar hendur og fórum á stúlana, fundum Eysteinn og bara fórum að athuga hvernig hann hefði það. Nú flutti Bergur úr bænum. Já. Hvernig áhrif er þetta að hafa á þig? Þetta er mjög þægilegt. Þægilegt? Já, maður er svona eins og einkabarn núna, það er lúxus. Já, þið hafði ekki verið svona lengi aðskildur frá fæðingu þetta? Nei, ég er ekkert ekki með því. Nei. Þú veit, við sendum bara okkar samúða kveðjur til þín og vonum að það er gangi allt í hæginn. Já, takk fyrir það, takk fyrir það. En að öðru. Slæmt ástand hefur verið í kjörboðinni hér á bæ og eru nemendur farnir að svelta. Það er bara víst aldrei neitt til í samlokukælinum. Við sjáum myndir. Nú er staðan svo að nemendaráðu er að gera alla brjálaða inn á nemendagrúfunni. Það eru með endalausa skoðanakannanir, eða svo kvöldið pollum. Fullt af pollum. Við sjáum myndir. Þú veistu, þetta er endalaust, sko. Bara værið, sko. En þegar innan fengur sérst bara fullt af kvörtunum, þetta bara gengur ekki, sko. Þannig að þær tóku til sinni ráða og ákveða að gera poll hvort þær ætti að halda áfram að gera fleiri poll. Við skulum sjá niðurstöður. Nú hefur það verið mikilvægt í skólanum frá því að 03 gengu í skólan hver væri eiginlega heitast í bösinn. Við ákvaðum að taka viðtöl við nokkra velvalda nemendur til þess að skoða hver skoðun þeirra væri á efninu. Komiði með okkur! Jæja strákar, hver er eiginlega heitast í bösinn í Vaffa? Mest engin bösa heitir bara Eva Björk. Ester. Nei, hvað heita busarnir aldur? Ég umgengs ekki þannig hiski. Nei, já. Ok. Hvað er það við? Jæja, Karen, sæl. Hver er eiginlega heitasti businn í Vaffa? Já, kom. Já, við erum bara hana. En segið þeim, stelpur. Hver er heitasti bus í Vaffa? Hákon Þorbjörgur. Það er gott svar, gott svar. Freysti. Það er gott svar, gott svar. Já, Stórgur, hver er eiginlega heitast í businn í Vaffa? Businn í Vaffa? Já. Kristján. Kristján, gott svar. Gott svar, já. Og byrja. Já, Stórgur, hver er heitast í businn í Vaffa? Vilt þú svara þessi? Þið neikjum sama svari, þau eru að segja það við svona. Hákon Þorbjörgur. Já, ég held að sé Hákon Þorbjörgur. Eða Freysti. Byrja. Að öðru. Nú þegar blaggengið er að mestu útskrifa á skólanum er nýtt íþróttagengi sem tók við. Þið hafi eflaust heyrt um það á göngunum. Þeir kalla sig KFF Boys.
Einkennisklæðnaði þeirra eru svartar úlpur, merktar KFF, of course, síldarvinnslunni og eskju. Það náðist myndbrotaðin um daginn að labba inn í skólan. Við skulum kíkja á fótboltastrákana. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud, I'm swinging. Starfræðitímar geta verið afar mismunandi eftir því hver að kenna þá. Skólameistar hafa bent á það að mun meiri alvarleiki væri í starfræðikennslu Gunnars en Vala. Nemendur Gunnars þyrftu að læra allan tíman, þeir fengju aldrei að fara fyrr og það var aldrei í boði neitt spjall. Einnig var tekið fram að starfræðitímaði hjá Varða varu algjörlega andstæðan við þetta. Algjörlega. Við komumst á vettfang á undan skólameistara og fengum aðeins að taka smá klippur af stemningunni í tíman. Komið með okkur! Hey, krakkar, ég ætla að reikna kennitölu ykkar. María, hvað er kennitölu þín? Nú láttu hann hann sjöna leið. Já. Og svo þarf ég að fá tvo staði. 21. 21, sjáðu, svo gerir ég svona. Skrifa hérna. Hey, Varði, hvað er margir staðar í hundur? 6. Bíl. 4. Bísaðala. 8. Stór. 5. Við að vinni verka maður að gjösta skúl. Kom á! 30. Og hvað gerir þá að þú? Við einhaldum DX. Það verður þá. Ég er tíu, veist með eins og hens, sem er ég að búið tíu. Kennstuprík. 11. Skrifborð. 9. Kennarinn. 7. Varði. 5. Gleði. Afbrotafræði áfangi var kenndur fyrir áramót. Hægt er þó að rökraða það hvort þetta hefur verið kennsla afbrotafræði eða hvort Gústi hefur verið að kenna nemendum hvernig best væri að fremja glæpi. Cannabis og vændi voru aðal umfjöllunarefni áfangans og eru allir þeir nemendur sem sátu áfangan djúft sóknir bæði cannabisneyslu og vændi. Ég var í afbrotafræði. Skammast því. Sjáum og skjáskot af kennslu áætluninni hér fyrir aftan okkur. Haldið var valentínusumkvöld þann 14. febrúar síðastliðinn þar sem skipuleggjendur lofuðu því að allir þeir sem einhleypur væru og myndu mæta þetta kvöld myndu finna ástina þaðan. Skipuleggjendur voru eftirferandi: Steinunn Dagmar, Maren og Máni, Jóna María, Beatrice og Árni Rafn. Tekið skal fram að allir skipuleggjendur voru á pink föstu þegar kvöldi átti sér stað. Og eins og það gefur til kynna var það til þess að enginn fann ástina þetta kvöld. En það gefur það auga leið að svona einstaklingar eiga ekki að vera skipuleggja kvöld fyrir einhleypt fólk. Við hjá fréttastofu Vaffa tókum til okkar ráða og ætlum að hjálpa ykkur einhleypum vaffaðingum að finna ástina hér í kvöld. Við ákveðum því að skrá okkur á stefnumótasíðuna Tender og Tender já, undir nafninu Lóa og fórum og fundum alltaf þá einhleypu einstaklingar sem í Vaffa eru hinn á Tender. Við tókum sérst bara svona skjáskot að því og þið sem eru einhleyp í salnum horfið þið vel á eftirferðandi myndir og munið bara hverjir poppa hann upp því að þetta eru þið sem eru á lausu. Já, annars að öðru, hérna ekki vera að fara í strik í kvöld. Það er ekki svo leið. Það er kórnaveran í gangi. Þannig að við erum bara að minna á spritið. Sprit. Hvað með hendina? Já. Erum hvað með hendina? Já. Sprita þumlana. Þumlana. Góða skemmtur í kvöld. Byrja. En hérna stelpur, nú vitið að kórnaverinni. Því er ekkert að stefna á það að fara í sleik í kvöld, en hann? En hann okkur? Nei. Munu spritta ákvæmt með hendurna? Já. Spritta hennar. Já, sem bara sveik. Gott. She see money all around me. I look like I'm the man.
She see money all around me. I look like I'm the man. She see money all around me. I look like I'm the man.